Yang pertama, apa beza halia tambun? Ini contoh ini sama nih. Apa beza halia tambunan dengan halia bentung? Siapa dapat jawab? Saya bagi hadiah. Halia tambunan, pindik-pindik tegap. Wah. Oke. Pindik-pindik tegap lagi. Halia bentung tidak kuat, tegap tidak. Halia bentung dia Panjang, panjang-panjang. tapi tidak kuat. Oke, inilah yang selalu kita silap. Pemikiran orang dari jauh sentiasa akan cakap begini. Tapi terima kasih, Oncoy, saya suka. Itu yang bagus tuh. Oke, yang pertama, perbezaan dia ini sama kamu ingat. Halia tambunan dengan halia bentung, ramai pemikirannya memang betul. Ada cakap, oh Sifu, halia tambunan ini besar, pedas. Halia bentung kecil, lepas itu tidak pedas. Lepas itu tidak, halia bentung yang pedas, halia tambunan tidak. Nah ini yang saya mau ajar kamu. Untuk pengetahuan semua, halia tambunan dengan halia bentung pahang adalah halia bapak mama yang sama, tempat kelahiran yang berbeza. Jadi maksud dia ini sama saja. Sebab kenapa? Pertama, waktu di Tambunan penanaman tahun 80-an start di Kelet, Tambunan, ada orang Tambunan nggak sih? Beda. Di Tambunan merupakan salah satu tempat pengeluaran pengeluaran halia paling terbesar di Sabah. Semua orang beli, itulah sebab dia nama dia halia Tambunan, sebab pengeluaran paling terbesar. Kamu makan bertahun-tahun, si anti makan halia, majority semua dari Tambunan. Oke? Tapi apabila kena penyakit, tiada benih, lepas itu musim hujan, tiada keluar halia, dia ambil benih dari halia bentung. Bentung maksudnya pahang. Oke, kita Tambunan Sabah, bentung pahang. Jadi dia ambil, dia tanam. Masih juga nama halia Tambunan. Dan di pahang sama juga. Dia orang dengar Tambunan sadap, besar, dia ambil. Sudah sampai di sana, tanam, nama dia halia bentung lagi. Jadi kalau ingat betul, kenapa dia berbeza, ini yang kamu mau perlu belajar. Yang pertama, apabila kita tanam halia di tanah, soalan saya sekarang, bolehkah kita tanam kali kedua selepas kita menuai? Boleh atau tidak? Boleh. Boleh. Siapa jawab boleh, angkat tangan. Boleh. Oke, siapa jawab tidak boleh, angkat tangan. Oke, cerita dia begini ya. Iya, tidak. Sebab kenapa? Pertama, kalau kita tanam, contoh inilah kita tanam satu baris di tepi sekolah. Kita tanam 10 ekar halia. Selepas tanam 7-8 bulan kita menuai sudah. Apabila kita menuai, sudah tuai, ada yang cakap boleh tanam terus. Jadi dia tanam terus. Apabila dia tanam terus, halia dia jadi berkecil. Dia tidak dapat jadi sama size yang pertama, sebab ada beberapa faktor. Yang pertama, faktor dia halia nih, dia akan isap semua makanan yang ada di tanah. Itu satu. Yang kedua, halia apabila kamu menuai, dia ada tertinggal di tanah. Apa yang tertinggal? Akar. Akar itu dikenali sebagai enzim bakteria. Maksud dia, semua hasil bagus di dalam halia, termasuk kulit. Kulit ini lebih sehat daripada itu isi di dalam. Jadi mulai hari ini, keluarga-keluarga, kalau kamu beli halia, jangan lagi kupas tuh kulit, jangan. Beli saja satu berus yang baru, berus bersih, pukul sejak cincang, terus masak. Jangan lagi kupas. Halia nih, kulit nih banyak khasiatnya. Itulah sebabnya kulit kita boleh jadikan tepung juga. Nah, jadi biasa semua kupas. Panggil anak, kupas. Lepas itu anaknya muka yang muram, kupas. Jadi kalau boleh, mulai hari ini kulit tidak perlu kupas. Siapa yang di sini suka buat sup lihing ayam? Si Anti, satu orang saja si Anti minum sup lihing ayam. Kalau
Kalau kamu buat sup lele yang tidak perlu lagi kupas, ambil cuci bersih, iris-iris ataupun terus pukul sudah dia hancur, goreng terus bikin sudah. Tidak perlu lagi. Jadi cerita dia, apabila kita sudah tanam, kamu tanam kali kedua, hasil dia akan jadi kecil. Itulah sebab dia, kenapa orang cakap halia di Sabah makin lama makin berkecil, makin lama makin berkecil. Bukan disebabkan dia makin lama makin berkecil, sebab kita tanam tempat yang kedua tanpa rawatan. Sekarang tidak perlu risau sudah. Hari ini kita menuai dalam tempo 1 minggu, 2 minggu sudah kita tanam kali kedua, dia akan jadi lebih besar sudah. Cara dia macam mana? Inilah. Ini kita punya penggunaan. Digunakan bahan organik. Ini bukan racun. Ini bahan organik. Ini nanti kita akan belajar. Oke? Jadi itu bahagian penanaman. Seterusnya yang saya mau ajar lagi di sini saya bagi satu contoh. Ini penanaman kita tidak lagi guna tanah. Apa itu kaidah modern? Maksudnya kita guna kokopit 100%. Kokopit saja. Apa itu kokopit? Oke, yang pertama. Ini kalau kamu nampak halia kita daripada benih begini. Yang setiap keluarga dapat tadi benih, inilah hasilnya. Siapa dapat teka? Berapa usia halia ini? Oke. Tunggu dulu ah. Ya, dengar dulu. Mesti ada dia sudah. Ya, ada hadiah. Ada dia sudah tadi kan? Ada hadiah nih. Belum. 2 bulan. Tunggu lah, kita tunggu dia jawab dulu. Ini 3 minggu. Naik sedikit. 3 bulan. 1 bulan. 1 bulan. Satu bagi tepukan. Sini, boleh ada hadiah. Habis dia balik menjawab. Handsome lagi dia nih macam YB. Yes, YB. Oh, terima kasih YB. Ya, thank you. Oke. So ini kalau kamu betul-betul jaga dalam tempo 1 bulan lebih saja, ini boleh membesar laju, sangat laju. Dan cara penjagaan dia ini yang saya akan ajar kamu. Ini halia yang kamu pegang sekarang, halia Borneo kamu. Ini asal dia daripada Bentong Pahang. Saya bawa pada tahun 2022, tanam di sini. Sehinggalah hari ini kita hanya gunakan kita punya nama sudah. Saya tidak pakai lagi guna halia Borneo halia Tambunan halia Bentong. Saya tukar sudah halia Borneo. Sebab kita dikenali sebagai Borneo, jadi orang tahu kita akan tanam di Sabah. Oke? Dan ini, siapa tahu nih? Inilah ini. Siapa yang cakap ini kunyit hitam? Angkat tangan. Siapa cakap halia hitam? Angkat tangan. Yang halia hitam berjaya, yang kunyit hitam ini yang saya mau ajar. Nah, ini yang ramai salah. Oke, sekarang saya kasih paham. Yang pertama, halia hitam dia punya daun, kalau kamu nampak, dia ini panjang macam ini. Tapi kalau kunyit dia punya daun bujur saja bulat. Lepas itu dia akan ada warna sini di tengah-tengah. Itu kunyit hitam. Kunyit hitam kalau kamu potong di tengah-tengah dia warna purple muda. Purple dia itu di tepi saja terus putih. Nah, itu kunyit hitam. Kunyit hitam asal dia dari India. Asal dari India. Dan kalau kamu makan nih kunyit hitam, dia punya rasa ada di kunyit hitam dia punya rasa ada campuran macam itu pedas-pedas mint. Itu kunyit. Tapi kalau halia hitam, rasa dia kalau kamu makan pahit macam kopi. Kalau kamu potong dia iris kecil saja, kamu siram taruh di air, kamu rebus, kamu punya air itu jadi hitam. Dan kunyit halia hitam nih makin tua makin purple warnanya, makin jadi lebih purple. Tapi kebaikannya sangat bagus. Lelaki makan halia hitam bagi tenaga. Boleh buat untuk kawin 2. Manakala untuk yang perempuan, kalau kamu makan,
Dia bantu kamu cuci, kamu punya pengaliran darah. Kalau yang masih ada period, dia akan bantu kasih beras.